Ine tá go a bheith spáintaoib cechaí an aineog agus cechaí an doras a hóna. Tásún seo leis an aineog beid grím ar a rud seo agus an sin táring isteach agus an sin seo dúntaid má dúta gira an rud seo chuir síos is féidir dat. Nu siad a chaid núnan tú go tú a bhrú agus coingeal lirt a bhrú agus an doras dúnta tú tá anna dionne Gweedore Valley ere die tá slátú sa dynú with go chuisisin. Tásún am gur hangin fís an seo líb agus ba marráis an teachtain se hagaing ar an chéad lá go mí aibre an. Slán.